Baby ita? Nunga? Ngabe oke mau lihat ala naon dang ahabe dang tortora habe jadi boy do audison. Anggona situ hunay dang mampu audisi. Baik mau lihat pada mang ma panomunomonnya sa ditomu-tomu hami dongan nami. Iya disambut. Iya ditomu. Terus dekat-dekat. Iya. Iya. Oke, tarik mundur, keluar. Iya. Iya. Selamat datang. Tudongan. Sahutan kami naujui. Iya, terus. Terus. Iya. Rapi. Mau lihat mas ya dong asahutan nami naujui. Ngasahat tamu di poguni alaman nami bacorongon ipasatai matuhamu. Mau lihat mah di hamuna dong asahutan nami. Rodo hami songon udang amuna di palatikion ima name rayahon tutu pesta perak ima yang ke-25 tahun. Jadi ido di haroro nami amanginang nasi pardo dohami silas dilas ni rohamuna dota mi marhalas rohanami di apala di tikion. Jadi sutung arong pikiranmu garwak kadong asahutan nami on manu pake amidang delan nami do namanginang nama kalason uloton apala di tikion. Nah sa pakilalado halas ni rohamunai song nido tong pakilan nami halas ni rohamuna di bagas tikion. Itu sugut taruan lam tumajuna matutu parsahu tauta sahata sauluat tujulanon. Jadi pada nami Goyong asa manotor rohami dong asahu tanami. Baik kamu jona na ribu-ribu lima beda mang. Mau lihat ya? Iya. Agak diproses sampai cipak nih. Iya belum Bolodang kepegas. Dihamu dongan sahutan nami. Hati, tung di dia bihamu merbagas totong dongan sahutan nami. Buasa songon idok ni emang penasihat naking
begitu banyak kisah-kisah. Kisah sedih, kisah pilu dan kisah sebagainya. Di solas rohanami nunga sahat be siluan di tengah muna alik yang giat may siluan na mangulu di estem sahata sa uluan. Amang raja nami inang sori pada marsa tabi bolok kami tuha muna di bawah tuhami di bawah halajo muna disuruh kamu do udon nang obun tumoto dia ke alaman ni donga sahuta muna di sila serohan nami amang di bawah kami jala di pasar tamiotik songon gatini mual tio ibu tuhami do tung lojo hamu mangalaka tu poguni alaman namion dio mual tion dang sadion alai las marohamuna son ni do situa tuma do honon nami asa si titik menna sigopa golang-golang may pangarahuna otik sesadia mual tio na di pasar ni dong samuna tuhamuna tung tuhat tadi batama manabai pasu-pasuna atong par musik nami baik kamu mana ho partusi asih pasak tami mual tion. Jadi mula tema adong do peneng sirohono muna dihamu ama nami nanami pasat tamu molo tung adong. Oh itu, jadi pasatan nih berarti amang. Ah, baik kamu mah permusik nami hasatan nih, tu si tio nih. Oke lah. Si. Iya. Mau lihat ya di dongan sahutan nami luar biasa.